ASDC, KSA, KNCA, JCCPA, HTC, KARAA, AATPC atum Hamren along give and take aputhak kachesong. Nijang Karbi Anglong prekjam adim along japet jahoi akethirthe aputhak kepenang suluk sodak tomon kejap ajok ahoi rat jo padap kedo a-ok sumkromsi donang. 1951 aning thirthip suluk sodak tongsekot pen ahoi kasiri chen nangji aphan Hamren Multi Utility Building Honjai along kachesong padoponsi Assam CM Doctor Himanta Biswa Sarma aphan panongsi tokjir along DC asai hem along pinpor alo hodai dam. Pini nanglitum ladak pinpur alo nangkepi ladak kopipi alamthe pensi ladak pinpur alo nangkepi dam? Oh, kedamtang aphrang aphrang aningkan pen dolo, bonta pini aningkan abangke jasemet April chiklo tarik kre-throksi arni Muthade along, pen laso arni amosi Am-i along, lapen non aphi thu arnisi May chiklo tarik kre-isi pen tarik kre-kethom, lahai hoi Shillong, Karihon pen chenglok along kaprek kaprek along Meghalaya asor atum, Karbi Anglong arat atum aphan katengkheng. Laso aputhak abangke Assam asorkar ahin pen langdunding, lapen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen langdunding. Lasi lahai abangke chokche heno. Kechokche kaheno pen, lapen porata Assam asorkar ahin pen kaningje, ye lake netum nanglangdun thekthe. Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen abangta kopine Vigilance Committee pedon nangpo. Vigilance Committee kepedo mane pilo, pilo mane sorkar pu ahormu avedetlo, police pu ahormu avedetlo, border protection pu alamthe avedetlo. Lasi lahai aphan nelitum isi protest demonstration pini Hamren along pedolo. Pen laso protest demonstration ahut pen masi nelitum Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma aphan isi alo, pinpur alo, West Karbi Anglong DC aphan isi epak pilo. Pen nelitum ning hang abang lahelo, je hadak kedo arat atum aphan, mane ahoi along kedo arat atum aphan mane raipon pame nangji, lapen kephutang amonit atum aphan pima kenangsot ahormu pi nangji, lapen hadak ahoi along amat kenangsot, lapen kaike kapedover, police pen atum pedo nangji, lapen Piyush Hazarika pen kejapon laso committee abang pavedet nangji, lapen hadak developmental schemes pen lahai pedo nangji. Lahai alamthe pen nelitum abangke pinpur alo kipi. কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি মেঘালয় হস্তান্তৰ কৰা আমি নামানো। কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি মেঘালয় হস্তান্তৰ কৰা আমি নামানো। কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি মেঘালয় হস্তান্তৰ কৰা আমি নামানো। অসম চৰকাৰৰ দ্বাৰা গঠন কৰা ৰিজনেল কমিটি ভংগ কৰক। অসম চৰকাৰৰ দ্বাৰা গঠন কৰা ৰিজনেল কমিটি ভংগ কৰক। অসম চৰকাৰৰ দ্বাৰা গঠন কৰা ৰিজনেল কমিটি ভংগ কৰক। Give and take policy withdraw কৰক। Give and take policy withdraw কৰক। Give and take netum kroikre. Give and take netum kroikre. Longri kacherai kom kachesong pangtang nangma. Karbi longri adui ahoi kacherai kom kachesong pangtang nangma. Karbi longri adui ahoi kacherai kom kachesong pangtang nangma. Rat kachesong pangtang nangma. Khei kachesong pangtang nangma. Khei kachesong pangtang nangma. Give and take আমি নামানো। Give and take আমি নামানো। কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি মেঘালয় হস্তান্তৰ কৰা আমি নামানো। কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি মেঘালয় হস্তান্তৰ কৰা আমি নামানো। কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি মেঘালয় হস্তান্তৰ কৰা আমি নামানো। Give and take আমি নামানো। অসম চৰকাৰৰ দ্বাৰা গঠন কৰা ৰিজনেল কমিটি ভংগ কৰক। অসম চৰকাৰৰ দ্বাৰা গঠন কৰা regional committee Lasi hala alangli do CM ta laso, lasi alangli ingno masi ningjelo, ante pini nangli ingno si neli kaningjelo, kachiningri. Council ilitum a CM sir abang amat prapjin pen all party meeting arni. Lasi halabangso ateng si la kedamtang kre-kethom arni meeting council pen sita halabangso committee along, halabangso meeting along pen thang lamthe kachingkirai ave, nelitum theklongle, arjulongle, lasi non nelitum halabangso arni kachingkirai lamthe minute to minute chingkong ting si dolang. Sita halabangso meeting along pen laso thang ining theklong, nelitum ining theklong, ining kachingkirai alamthe kachiperai. Lapen kopiloma athe abang ke dak thang pen nangchetongdun atum abang. dak amei along arjulo. Rong asor ke nangli nongkrong lo. Non nelitum rong le rong ne rong asor dak amei kan kopilo kali. Lasa ilitum kethak dun. Lasi mei abang ke Lapen halaso amei alongsi lapen ke ithil alam abang ke lahelo. Jongsi laso committee ladak ilitum arni ahoi along kedo arat jasemet Karbi arat atum abang Lapen ladak kedodun bangphli MAC atumsi lake adai chinghor nangji pusi nelitum ke. Non ili dak Rongkhang punon, Amri punon, Tonghong. Mate Lumbajong punon, Lulu punon, ma Socheng punon, ningkan suri aphan kan. Halaso ke ahok tu ta wala. Halaso ke British tu ta. So British. Aphi abang ke British atum ahom han peremdet pen aphi. 1826 aningkan Yandabo pusi treaty do. Laso treaty kedo pen abang ke British atum areng. Laso treaty nangchedai. Is kado. Alangtum abang ke la keklem kedam kejoi kejoi aphan pusi district mahaseng. Laso district mahaseng pen ajoine Karbi atum ihin atum abang ke Sivasagar district along pudut chok, ihin atum abang ke Nagaon district along pudut chok, pen adhok atum abang ke dak non dak Hamren along abang ke Khasi Jaintia Hills. Lake hako Sivasagar pu abang ke Khasi Jaintia district pu abang ke aphisi ko, hako pen ta Rongkhang pulo, Amri pulo, Chinthong pulo, Lumbajong pulo. Lasi British atum areng kelok atum dak nangchari pen ajoine nangthak. Laso nangthak abang chokche pusi areng kelok atum tangni pen aphi abang ke Guru Semson Sing Ingti pen alangli hirpo. Isi British sorkar aphan anu dunlo, chesong dunlo, amatsi itum isivet alongri. Halaso abang ke United Mikir and Mon Kachari. Hala 1951 ahut Assam Gazette peklang. Assam Gazette pulo kinangpo lake legal document, constitutional document. Halaso ahut abangsi along kaprek abang puram de, lapu mata Kolososong arongsi ilitum district halaso Mikir Hills along. Kolososong arongsi, Kolososong havarsi Mikir Hills along kedo ma, 1951 Gazette along. Te halaso ahut abang ke Khasi Hills punon, Jaintia Hills punon, alangtum ta EM do, CEM do, atau MLA do, minister do, bonta thang do. Dunde ati abang kekroilo, ahok alam kekroi nangkok. Pen laso aphi abang ke 1961 aningkan. Laso abang ke census. Census ke lake government document do. Census abang ke kamatha abang ke census director abang ke H Pakenteng. Laso Chomang. Alangli ahut mata tok dak lo, laso arong, laso arong, laso arong, laso arong. Halaso ahut ta Chomang Anglong pen, Khasi Hills, Jaintia Hills pen thang complain lo. Ate ahok alam. Laso aphi ke 1969 aningkan autonomous state kelong. Pen 1972 aningkan full-fledged Meghalaya state kelong ahut ta. Alanglitum pen ta MLA dolo, minister dolo, CEM dolo, PM dolo, ta dolo, thang. Le, kopi athe si non bang lahenlo. Nangkelerok athe pa bihini do, isi abang ke Assam sorkar abang ke Karbi Anglong aphan kelangdun chari puvek atum. Lapen Karbi Anglong kachari asorkar abang ta Autonomous Council atum abang mata angbong ASDC atum dolo, halaso abang ke kaprek non aphi tu bangso aphang ahut mata havar hapat ahoi abu kechelang ko ani. Lasi pini arni abang ke kedamtang April tarik 17 arni, laso aphi abang ke May chiklo tarik, 7 tarik along along thabi along punon Shillong ka hon punon lahai nangtengkeng nangpangno hon pang. Hem nang menge ke lahai nang dokoklo. Batai batai Assam sorkar aphan lo pele, the pele, council sorkar pele, kontan dong anta pini arni anta ahoi adoi, adoi ahoi, kerai aphan keklem, ada kedam. Lasi pini arni abang ke, All Assam Tribal People's Confederation. Lapen laso arlo dak Hills Tribal People's Confederation. La ASDC, ASA, KNC, lapen Karbi Anglong Rong Asar Amei, lahai kaduri chelang pensi pini Hamren along abangke isi dhorna mate protest demonstration. Laso protest demonstration pen nelitum kehang ason abangke Assam sorkar aphan hadak kedo arat atum aphan dak abidi penon rai nang. Lapen kepotang amonit atum aphan kesung keboi pen kejok aphan rap nang. Lapen Hamren ke district headquarter dak pen hala ahoi dun keto mesen atovar. Jo padap aningkanvang chiklo jon tin kachelat longji aphan si tovar bang. Lapen hadak ahoi along amat permanent police kedover nang. Lapen hadak amat development scheme pini dawai en pamini. Pu lahai aputhaksi nelitum abangke demand pen nelitum isi alam kepudai pu abangke Assam sorkar Himanta Biswa Sarma kehai mata alangli mata neli de. Nelitum nangrai thek. La kadhong delimitation nanglo son. Alangtum nangrai thek pulote nang-obubu ante nangpili chirai krim lang ato. Obu nelitum ning hang cheklempo, nelitum autonomous state nangji pu kehang nelitum pilo. Nelitum kachesong nelitum nangpide nangla. Pen Karbi Anglong Autonomous Council ahin penta rai thekthe pulo chi-ur nangtum nanghoi pen. Lake nangpo hompoti kali, lake rat hompoti pina. Apot nangtum nangrai thekthe pulote nangpo. Lahai non nelitum.